Jo natierlech, den Ierbessentest! Fir erauszefannen, ob e Prënzekand en echt Prënzekand ass, muss een ënnen op d'Bett eng kleng Ierbess leeën. Dorop vill Matratzen a ganz vill Plommepillemen, an dorop soll dat Prënzekand schlofen. Nëmmen en echt Prënzekand huet esou eng delikat Haut, dass hien oder hatt duerch déi vill Matratzen a vill Plommepillemen déi Ierbes spiert. D'Prënzekand mécht dofir éischtens déi ganz Nuecht keen A zou, zweetens huet moies de Réck wéi an ass drëttens iwwerall huel a blo. Sou weess een, ob et eng echt Prinzessin oder en echte Prënz ass.